بسم الله الرحمن الرحيم. Ko woni sababu ɗii konnguɗi ɗoo, ko ko buy e suddiiɓe ɓen wullitotoo moodiɓɓe muuɗum, wonndema ɓe ɗuuɗataa yewtidude e maɓɓe, ɓe jalidataa e maɓɓe, ɓe fijidataa e maɓɓe. E hino non, ɗum ɗon fow ko ko haani hakkunde aaden e mo o wondi, ko ko welnata dewgal non, ko ko fotinta wondigal. Haray ko mi wi'ata ɓen suddiiɓe ɗon, ko yo ɓe anndu soono wo, worɓe ɓen wanaa ɓe fow faami fii ko yowondiri e dewgal. Wanaa ɓe fow anndi ko honno ɓe weltinirta suddiiɓe maɓɓe. Woɓɓe e worɓe ɓen yawti farillaaji ɗin, wano depansiiji ɗin e mbalndi ndin ɓe anndaa. Ɓe anndaa suddiiɗo maɓɓe hino jooɗodee yewtidee. Ɓe anndaa suddiiɗo maɓɓe hino awmee jalidee. Ɓe anndaa suddiiɗo maɓɓe hino ɓattee fijiree. Si ko sugu on moodibbo ɗon non, woni ko suddiiɗo on okkaa, woni ko Allaahu hawtindiri mo e muuɗum, haray yo o ɓurtu wakkilaade kanko suddiiɗo on. O annda ko honno kanko o weltinirta moodi makko. O annda ko honno o woɗɗitorta kala kon ko niɓɓintinta ɓernde moodi makko. Nde moodi makko hino yalta e misal bimbi fii yahugol ka golle muuɗum, o ɓattoo moodi makko, o annda ko honno o hebilirta moodi makko ka baŋŋe conci makko, ka baŋŋe urnateeri makko, o heblana mo ɗum ɗon o fow, o ɓannana mo. Si ooɗaa ɓornike haa moƴƴi, maa ɗum wurin kanko suddiiɗo on o ɓornii moodi makko haa labaama, o ndartoo mo moƴƴa, mbela hay e huunde e ella alaa e ko o ɓornii kon, maa ɗum no o ɓornori non. O ndaara kadi, mbela moodi makko yejjitaali peeñaade, maa ɗum peeñude waare muuɗum nden. Yeeso makko ngon, ko no haaniri non ngo woniri, on tigi aynita ɗin ɗon fow, welnoo e moodi muuɗum si tawii moodi makko yalta. Si moodi makko yahii ka golle, neeɓii ka artugol, haa feƴƴitii waqtu mo o woowi artude ɗon e muuɗum, o nodda mo, o lanndoo si tawii ko jam. O anndina mo kanko himo wulɗaa mo. Si moodi makko hewtitii, o accita kala kon ko o joginoo, kala kon ko o jokkunoo e golleeji, o accita ɗum ɗon on fow, o jaɓɓoo moodi makko, o ɓannana mo ndiyan, o yara, o ɓannana mo soƴƴaari makko ndin, o jooɗoo takko makko, o wallitoo mo ka ñaamugol, hay si tawii kanko suddiiɗo on himo haari. Hara o jaɓɓoraali moodi makko donngal. Ooɗaa hino ronndii dolle ka yaasi, o hewtitii, yo kanko suddiiɗo on wallito mo no o foygintinira donngal makko ngal, o ɗuytana mo miijooji makko ɗin. Kono si tawii moodi makko hewtitii, o jaɓɓorii mo, awa gaazi on lanni, mi ñawloyi dow ko mi timmintinori ko mi defata kon. Hino ɗoo facture ndiyan ɗan, maa ɗum facture courant on. Ko honde tuma ndaaroyten mawɓe an ɓen? Directeur on ka lekkol noddanno hannde, wo paykun kun leetuno ka jannde. Paykoy koy yowtii baafal ngal hannde kadi. Si o jaɓɓorii mo sugu ɗii piiji ɗoo, ko honno ɓernde moodi makko hentorta? Maa ɗum si moodi makko hewtitii, tawa suudu ndun hino tuuni, danki kin hino jirkitii. Hay o faalaa jooɗaade, ko bee o ɗaɓɓa ko honto o jooɗorta. Suddiiɗo si wa'ii non, si moodi makko fertanaaki mo, moodi makko yewtidaali e makko, welnaaki e makko, haray wata o wullito. Sabu non aaden on, ko si ɓernde makko nden hino hentii, haqqille makko ɗen hino deeƴi, si o miijoo fii waɗugol ko labaa, maa ɗum weltingol mo o wondi. Annditen qissa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo Jibril tawnoo ɓe ka fammeere Hira. O ɓiƴi ɓe, himo inna ɓe, "Iqra, janngu." Haa ɗen aayeeji arani jippii, ko ɓe hootunoo kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka yumma Khadija radiyallahu anha. Hiɓe huli, hiɓe ɗenƴii. Yumma Khadija radiyallahu anha anndi ko honno jaɓɓorta ɓe, ko honno jippintinirta kulol maɓɓe ngol, ko honno wallintinirta ɓernde maɓɓe nden. Haray ko non suddiiɗo haani wa'ude. Moodi makko, si wondaano e tampere hay e huunde, sinaa ko ari kon e ley ngen naange, ɗun ɗon tun hino yoni tampere. Si o hewtitii, o haanaaka ɓeyditaneede wonde goo, o habbitoree dolle goo. Annditen ɗoo kadi qissa Ummu Sulaym radiyallahu anha, woni sonnaajo Abu Talha radiyallahu anhu. Hari hiɓe mari paykun kun teliren duuɓi 10, paykun kun nawni. Abu Talhata radiyallahu anhu yalti fii haajuuji maɓɓe. On tuma o artoyi, o lanndii sonnaajo makko on no paykun kun wa'i, no paykun kun waɗi. Sonnaajo on inni mo, o deeƴii jooni, paykun kun jooni deeƴi. Abu Talhata weltii, sonnaajo on werni mo haa moƴƴi, cuɗanii mo haa laba, weltini mo ka mbalndi. On tuma non, suddiiɗo on inni Abu Talha, enee, goɗɗo si tawii luɓii goɗɗo goɗɗun, mbela hino haani ka o ƴantita kon ko o luɓaa ɗon, maa kon ko o luɓi ooɗaa ɗon, kon ko o luɓi ooɗaa, mbela hino haani ka o ƴantita ɗun? Abu Talhata inni, hiihi. Suddiiɗo on wi'i mo, si tawii non on kaliifu ɗon, ngal luɓal ɗon, waɗii haa teliren duuɓi 10, hara wonii duuɓi 10, dii o luɓi mo, maa o halfini mo on kaliifu ɗon. Abu Talhata wi'i mo, sugu on ɗon dey, si ƴantitii kon ko o luɓunoo ɗon, haray o felnaaki. Ummu Sulaymin wi'ani mo, awa dey, kaliifu ko Allaahu halfinnoo en kon, o ƴettiti. Woni paykun maɓɓe kun feƴƴini. Ɗun fow hari o anndinaali mo. Ooɗaa fewndo lanndii, o innuno mo tun, paykun kun jooni deƴƴiti, kun deeƴii jooni. O faami wonndema awa haray ko wonnoo mo e muusude kon ɓutti. Kun waalike hikun ɗaanii, jaka ko kun feƴƴini ooɗaa faandii, kono o laɓɓinanaali moodi makko, fii wata o hilnir moodi makko ɗun ɗon. E hino ooɗaa hino iwi ka yaasi, hino ronki, ko fowtere woni ko o hanndi e muuɗun, ko weltingol mo o hanndi e muuɗun fewndo ɗon. Tuma nde o weltinnoo mo, o ɓuttini mo ɓernde, o suɓii kadi laawol labaangol no o anndinira moodi makko. Ko suddiiɓe njelo waawi sugu ɗun ɗoo e zamaanu meɗen hannde. Abu Talhata radiyallahu anhu dawoyi, yehi ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o yeetii ɓe ko sonna makko waɗi kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weltori ɗun moƴƴa, ɓe du'anii ɓe barke. Allaahu jaabini du'aa on, e kon ko ɓe yiidunoo e muuɗun ka mbalndi e on jemma ɗon, Allaahu hoddiri reedu e muuɗun. O lontinirani ɓe paykun goo, kun paykun ɗon yahi haa kun janɗi, kun woni hunjii kun Alqur'aan. Allaahu arsiki kun kankun kadi fayɓe 10 hunjiiɓe Alqur'aan. Ndaaree sugu on neema ɗon, ndaaree sugu on barke ɗon. Ɗun fow sabu honɗun? Sabu faamu ko Allaahu arsiki on suddiiɗo ɗon. Si tawii moodi makko hewtitino tun, o jaɓɓori mo, awa paykun kun feƴƴini. On ɗon woni on moodi makko ɗon, wanaa fii ɲaamugol hilnotonoo, wanaa fii fowtagol, wanaa fii mbalndi o miijotonoo fii mun. Kono ndaaree ko Allaahu neeminiri ɓe kon sabu faamu on suddiiɗo ɗon, e anndugol mo ko honno on tigi haani jaɓɓorde moodi muuɗun. Buy e suddiiɓe e zamaanu hannde, si tawii woodii problème hun cewkun, maa ɗun ella hun ko kun fanɗi woo, waɗu kun ka suudu, ɓe nodday moodi maɓɓe kisan ka o woni e gollude ton, huunde kaari e huunde kaari waɗirii nii. Maa ɗun ɓe nula haa e moodi makko, awa artu, goɗɗun waɗii ɗoo, huunde kaari wattirii nii. Gorko on hawtoo ka golle ton, hara anndaa no hewtitiri ka galle. Anndintinen suddiiɓe ɓen awa, ko no ɓe weltiniri moodiɓɓe maɓɓe ɓen woo, ko non moodiɓɓe maɓɓe ɓen fewtirta e maɓɓe. Aaden on, si himo weltanii suddiiɗo makko on, haray himo hawji nde o hewtitata faade e on suddiiɗo ɗon. Himo hawji nde o jooɗodata e makko. Himo hawji nde o ittondirta e makko wulaa. Si suddiiɗo on faalaama kadi goɗɗun, o ɗuuɗataa mo salanaade, si wanaa dey haray feere alaa. Kono si tawii himo waawi, o ɗuuɗataa salanaade suddiiɗo on. Sabu non himo weltanii mo, ɓernde makko hino fewti e makko. Ɓeyditen ɗon kadi, si tawii gorko on wanaa wawɗo haala, wanaa wawɗo memminde toɓɓe fii yewtugol, kanko suddiiɗo on yo o wonu awa waawuɗo yewtidude e moodi muuɗun. Kanko yo udditan ɓe yewtere. Yo ndaaru toɓɓe ɗe moodi makko yiɗata yewtude e muuɗun. Himo anndi moodi makko hino yiɗi yewtugol fii ɗun ɗoo. O memminira mo ɗon. O udditana mo yewtere, o fillitanoo mo qissa hoy fotukoy, o senndindira saa'a moodi makko ronki e saa'a moodi makko ronka, o annda saa'i kala e ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗun ɓuri hawrude e muuɗun. Si moodi makko hino wowlande mo goɗɗun, maa hino yewtidude e makko, o holla moodi makko ko o woni e wowlude kon hino hitti e makko moƴƴa non kanko suddiiɗo on. Hay si tawii o anndaa ko honɗun wonaa wowleede fii muuɗun, maa ɗun hara ɗun ɗon hittaa e makko moƴƴa, kono non kanko yo hollu moodi makko, awa ko o woni e wowlude kon hino hitti e makko, himo intéressé e muuɗun. Sugu ɗun ɗon fow hino weltina moodi makko, hino ɓurta feppinde ɓerɗe maɓɓe. Wonde kala non, hino woodi worɓe tawayɓe haa ka sonna maɓɓe welnii e maɓɓe woo, haa ka sonna maɓɓe etii woo, ɗun ɗon nafataa. Sabu non ɓe alaa faamu, ɓerɗe maɓɓe hino huccinaa. Kono non kanko suddiiɗo on, yo o ɓurtu wakkilaade hara o haaɓaali. Hay si tawii kanko o heɓaali ko weltini mo teleren moodi makko, kono o heɓay baraaji, o heɓay moƴƴere, o heɓay barke, ɗun non wanaa e makko haaɗata, bal yahay haa e fayɓe makko ɓen. Si tawii sattondiral waɗoyii e muuɗun, himo anndi wanaa e makko iwri, wanaa kanko tooñi. O hooloo wonndema yangi makko kin yaarataa meere. Nafa yangi makko kin ɓangay ka aduna ɗoo, ɓangoyay kadi ɲande janngo ka laakhara. Haray ko torotoɗen suddiiɓe ɓen, ko yo ɓe jaɓu wonndema ko kamɓe wondi e raɓɓinɗinaare. Hay si tawii non wanaa non woniri, kono kamɓe yo ɓe jaɓu ɗun, ɓe ndaara ko honno awa ɓe uddirta jolɗe ɗen, ɓe sellintinoo palje ɗen e nawnaaje ɗen, ɓe timmintinoo ɗuytaare nden. Anndintinen non kadi worɓe ɓen, yo ɓe wonu faamuɓe, yo ɓe janngu siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honno ɓe wondirnoo e suddiiɓe maɓɓe e ɓeynguure maɓɓe, ɓe wondira non kamɓe kadi e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Si suddiiɗo maɓɓe waɗanii ɓe moƴƴere hun ko kun fanɗi woo, ɓe weltora ɗun, ɓe jarna on tigi. Si suddiiɗo on faljii, ɓe annda ko honno ɓe wurtiranta mo, hara naa e dow ɲaande, naa e dow hoynde. Haray ko ɗun ɗon woni ko wasiyondirɗen. Yo Allaahu barkin dewle meɗen ɗen, o labina wondigalji meɗen ɗin, o waɗana en neweende e muraaɗi meɗen ɗin fow. Wallaahu ta'ala a'lam.